Ikamatha video ya siku la lero mukhala mutadziwa mbiri ya Profesa Arthur Peter Mutharika. Muli ndine Sam Mavita, tiyeni tikhale limodzi. Arthur Peter Mutharika, munthu amene tizingomutchula kuti APM, anabadwa mu chaka cha 1940 pa 18 Julayi ndipo anabadwa m'banja la Mr. Raison ndi Ellen Tom Mutharika m'muzi wa Chisoka TH Maliro m'boma la Thyolo. Profesa Mutharika primary yake anaphunzira pa Mulanje Mission imene ili ku Mulanje komanso Mtambanyama Mission ku Thyolo, ndipo anasankhidwa kupita ku Dedza Secondary kumene anakapanganso maphunziro ake a secondary. Kumeneko anakumana ndi anthu ena amene tikuwadziwa bwino ngati Malemu Chakufa Chihana, Gudo Gondwe, Brown Mpinganjira komanso Robson Chirwa. Iyeyu kuchokera ali mwana, makolo ake ankamuphunzitsa kuti aziona zinthu mosiyana, azikhala wamasomphenya komanso olimbikira kuti azikhala osiyana ndi anthu onse. Atachoka pa Dedza Secondary School, anapitirira maphunziro ake ku sukulu ya ukachenjere mdziko la London. Uku ndi kuja kwa Angerezi, ndipo anakapanga kumeneko university ku University of London. Anatengako bachelor's degree mu chaka cha 1965, ndipo iyeyo anakatenganso degree inanso LLM degree ku Yale University. Mu chaka cha 1969 anatenga PhD ku Yale University komweko. Zosangalatsa ndi zakuti nthawi imene anatenga PhD anali ndi zaka 29 zakubadwa. Ndipo chinali chinthu cha mtengo wapatali mu nthawi imeneyo mnyamata kutenga PhD ndi kumatchedwa professor. APM adakhala ku Washington State University mdziko la America kumaphunzitsa monga lecturer wa law kwa zaka zokwana 30, ndipo mu nthawi imeneyo ndi imene anakhala full professor wa zamalamulo. Profesa Arthur Mutharika wagwiranso ntchito m'mayunivesity ambiri ngati part-time lecturer. Peter Mutharika ndi wampingo wa Presbyterian, ndipo mkazi wake oyamba amene anamwalira dzina lake ndi Christophine. Iyeyo anali wampingo wa Catholic ndi mkazi wake ameneyo amene anaberekera nawo ana atatu, akazi awiri komanso mwamuna mmodzi amene